Makhulu. Wona ngobe sibancinci kakhulu. Wawusinika isebe elivela kwityholo. Kuthiwa yintoni laa nto bityiwa ngabantwana ba? Isiphingo. Isiphingo. Khona nenye ke ngoku ingathi bayi-orange umbala wayo. Mqokolo. Nimke phaa endlini kuMiss Peter nize kum niphethe iiplastiki zenu zamanapukeni. Fike mna ndininika umphokoqo nibeke ezaa plastiki niphokoqo siphinde sethatha imisila kubasithemba nojela misila soje imisila amatakane amatakane xa kunconyula amatakane. Ke ngoku enye into bendifuna ukubuza Makhulu, abantwana batya umphokoqo kukha umntu omnye ngexesha, umntu unecephe lakhe, umntu unecephe lakhe hayi abantwana bahlele etafileni bahlele etafileni zange sibe netafile kaloku Makhulu, asihlele phantsi kaloku manezaniphazamisa kwabo nanihleli phansi kaloku inguTsuli inguzebe ingurex bayi-4 abantwana hleli phansi sahluthi yiyo loo nto ndityebe kangaka ngoku yiyo le nto ukleva kangaka utye utya kwesiXhosa umphokoqo namasi ke Makhulu ukleva kangaka wanyuka ke ngoku ngesiXhosa yiyo le nto usazi kangaka kumele uzibe yitishara nditsho kaloku ndakunyusa ngesiXhosa utishara kaloku wena nguwe lo krelekrela nyuka ke ngoku wena ngezaa siXhosa ngogqitha upasitheka